Ma poi la questione è che sappiamo, di quelli presi da un'altra terra che pensi in Excel, ora senza quitto se Excel. Получить масло сланцевое. Зачем? Не знаю, топливо, наверное. No niin paljon vannut kuin joku saastavat. Meillä marjan, meillä on siinä terveellä valant. А в основном, да, конечно, сейчас труба не дымит. А иногда так дымит, что уже катастрофа. Aga mitte nii, et nüüd võimatu, et elada olla võimatu oleks. Seda ei saa öelda. Meil seal maal suvila juures seal tehti küll see kruusa kaevandus, see käis küll käpedalt. Kõik olime vastu, aga ausalt öelda ei mõjuta. 400 meetrit on meil ja see on ikka väga vaikne. Barjäär tehti ette ja need 10 aasta pärast on lootus, et võib-olla on seal kunagi mingi ujumisvõimalus, eks ju. Loodame. No ma ei tunne, sest ma kogu elu elan siin ja no ei oska võrrelda. Ma ütlen, et hirmud on suuremad. Если соблюдаются все нормативы, конечно. Если соблюдаются все нормативы, а если не соблюдаются, тогда это ужасно, это катастрофа. Ну, no, see on nüüdne kahe otsaga asi. Ega ta talle ei ole hea, aga noh, see on meil nagu suurem tööandja, palegi tootmine, kaevandamine ja... Я, наверное, против. Именно из-за того, что ухудшается экологическая история. No, arvan, et pigem peaks, kuigi jah, mõned on vastu see tõttu, et see on nende kodukoha ligidel, et kui see oleks minu kodukoha ligidel, võib-olla ma mõtleks teisiti. Aga majandusele vast see on kasulik. No, как бы не так часто слышу, что такого ведется. Ну, читаешь иногда в интернете, в газетах, там, что ведется что-то где-то. Võiks rohkem. No see dialoogi pidamine on üsna raske, sest minnakse aruteludel väga isiklikuks. Ja siis selle nii-öelda rahvaga dialoogi pidada on keeruline, aga võiks kindlasti rohkem. Pigem vähem, aga puitu võiks rohkem natuke ja põlevkivi vähem. Не знаю, но надеюсь, что буду добывать. No ma loodan, et ehk vähem, et oskame juba kasutada taaskasutust rohkem, võib-olla, et selle arvelt midagi. Minu nimi on Urmas, korraldajad on palunud mul täna seda vestlus siin juhtida, meie päeva esinejad sisse juhatada ja õhtuse arutelu juures küsimusi esitada ja võib-olla neid samu probleeme, mida siin selles videoklipis näha oli ka kuidagi siis esindada. Tulin täna hommikul siia jala, mõnusasti tõi tee mööda Tartu maanteel asuvast kauplusest, kus oli spetsiaalselt eraldi riiul, vaatsin läbi akna, niimoodi silmanurgast märkasin, jäin kohe seisma ka, pöörasin rohkem tähelepanu, oli seal riiul meestele, eraldi riiul naistele, siis oli kogu perele, vist paistis ka seal nurgas veel ja seal olid kivid. See oli kivipood. See oli kivipood, inimesed ostavad sealt üsna suure raha eest kive. Ma vaatsin ka, kuna see meeste riiul oli kõige rohkem seal välja poolis, ma mõtlesin, et äkki siin nagu läbi klaasiga natukene mõjub, keerasin ühelt poolt ja teiselt poolt. Saab päeva jooksul näha või pikema perioodi jooksul. Ehk see natukene kirjeldab seda sama, mis võib-olla siit videoklipis nende tekstide alt välja tuleb. Meil on korraga mingi selline seletamatu maagiline usk ja siis selline samasugune seletamatu maagiline skepsis. Nad elavad meie sees käsi käes ja võib-olla see ongi see kõige suurem probleem, mis täna siin saalis koos olijatel, koos mõtlejatel Eesti kontekstis. Muu hulgas teiste küsimuste kõrval tuleb ületada selle jaoks, et me saaksime suhtuda oma ressursside kasutamisse vähemate ja võib-olla siis konstruktiivsemate emotsioonidega.